à Jean du Seigneur. Oh, mon Jean du Seigneur, que le siècle où nous sommes est mauvais pour nous tous. Aux heures et jeunes hommes, religieux de l'art que l'on nous a gâtés. On ne croit plus à rien, le stylet du sarcasme a tué tout amour et tout enthousiasme. Le présent est désenchanté. L'on cherche, l'on raisonne. Au fond de chaque chose, on fouille avidement jusqu'à trouver la prose, comme si l'on voulait se prouver son néant. Tout est grêle et mesquin dans cette époque étroite, où Victor Hugo, seul, porte sa tête droite et crève les plafonds de son crâne géant. L'avenir menaçant, dans ces noires ténèbres, ne présente à nos yeux que vision funèbre. Un aveugle destin au gouffre nous conduit, pour guider notre esquive sur cette mer profonde, dont tous les vents ligués fouettent, en grondant, l'onde, pas une étoile dans la nuit. L'art et les dieux s'en vont. La jeune poésie fait de la terre au ciel voler sa fantaisie, y plie à tous les tons sa pure et chaste voix. On ne l'écoute pas. Ces chants que rien n'égale sont perdus comme ceux de la pauvre cigale, du grillon du foyer et de l'oiseau des bois. Craignant le temps rongeur pour son œuvre fragile, le sculpteur veut changer son plâtre et son argile à l'airain de Corinthe, au marbre de Paros. Le riche, gorgé d'or, marchand de son salaire, hésite et n'ose pas lui jeter de quoi faire l'éternité de ses héros. Le peintre, tourmentant sa palette féconde, d'un pinceau créateur fait entrer tout un monde dans quelques pieds de toile. Et, vrai comme un miroir, à chaque objet doublé redonne une autre vie. Par d'ignobles pensées la foule poursuivie, sans avoir compris rien, retourne à son comptoir. Qu'est devenu ce temps où, dans leur gloire étrange, le jeune Raphaël et le vieux Michel-Ange éblouissent l'époque à genoux devant eux. Où, comme les autels, la peinture était sainte. L'artiste conservait à son front une teinte du nimbe de ses bienheureux. Et Jules II régnait, nature riche et large, qui portait tout un siècle et jouait sous la charge. Il ployait Michel-Ange avec son bras de fer, et, le voyant trembler, sachant qu'il n'était comme, au dôme colossal de Saint-Pierre de Rome, le traînait, en jurant, allumer son enfer. Tout était grand alors comme l'âme du maître, car il avait au cœur, ce Bonaparte, prêtre, des choses que n'ont point les rois de ce temps-ci. De tout homme ici-bas, il pressentait le rôle. Il disait à chacun, lui frappant sur l'épaule, « Marche, ta gloire est par ici. » Et puis là-bas, à Rome,
au pied des 7 collines, parmi ces ponts, ces arcs, immortelles ruines, ces marbres animés par de puissantes mains, ces vases, ces tableaux, ces bronzes et ces fresques, ces édifices grecs, latins, goths ou mauresques, ces chefs-d'œuvre de l'art qui pavent les chemins. Tout dans ce beau climat offre une poésie, dont, si rude qu'on soit, on a l'âme saisie. Qui ne saurait pas être en face de ce ciel? Baldaquin de saphir, coupole transparente, où par les citronniers la tiède bise errante ressemble aux chansons d'Ariel. Quel plaisir, quel bonheur! Une lumière nette découpe au front des tours la moindre colonnette. Les palais, les villas, les couvents, dans le bleu, profilent hardiment leurs silhouettes blanches. Une fleur, un oiseau, pendent de chaque branche. Chaque prunelle roule un diamant de feu. Le petit chevrier hâlé de la Sabine, le bandit de la Bruse avec sa carabine, le moine à 3 mentons qui dit son chapelet, le chariot toscan, traîné de bœufs difformes, qui fixent gravement sur vous leurs yeux énormes, le pêcheur drapé d'un filet, la vieille mendiante au pied de la Madone, l'enfant qui joue auprès, tout pose, tout vous donne, des formes et des tons qui ne sont point ailleurs. Baigné du même jour qui fit Paul Véronèse, le coloriste fier doit se sentir à l'aise, loin du public bourgeois, loin des écrivailleurs. Partout de l'harmonie, en ce pays de fées, la voix ne connaît pas de notes étouffées. Tout vibre et retentit, les mots y sont des chants, la musique est dans l'air. Parler bientôt s'oublie. Comme ailleurs on respire, on chante en Italie. Le grand opéra court les champs. C'est là, mon Dieu Seigneur, qu'on peut aimer vivre. Oh, respirez cet air si doux qu'il vous enivre, ce parfum d'oranger, de femme et de soleil, près de la mer d'azur au bruissement vague, dont le vent frais des nuits baise en passant les vagues, se sentir en aller dans un demi-sommeil. Ah, sur le fût brisé d'une colonne antique, sous le pampre qui grimpe au long du blanc portique, avoir à ses genoux une contadina, au collier de corail, à la jupe écarlate, cheveux de jet, œil brun où la pensée éclate, une sœur de Forna Rina. Tout cela, c'est un rêve. Il nous faut, dans la brume, de ce Paris grouillant qui bourdonne et qui fume, traîner des jours éteints, dès l'Europe ternie, pour perspective avoir des façades blafardes, ouïr le bruit des chars et ses plaintes criardes, de l'ouragan qui bat nos carreaux jaunis, voir sur le ciel de plomb courir les pâles nus, les grêles marronniers bercer leurs cimes nues. Longtemps avant le soir, derrière les toits gris, le soleil s'enfoncer comme un vaisseau qui sombre, et le noir crépuscule ouvrir son aile sombre, son aile de chauve-souris. Mais jamais de rayons qui brillent dans l'ondée, dans cette vie abstraite et d'ombre inondée, jamais de points de feu, de paillettes de jour. C'est un intérieur de Rembrandt dont on voile la dalle lumineuse et la mystique étoile. C'est une nuit profonde où se perd tout contour.
Pourtant l'ange aux yeux bleus, aux ailes roses, l'ange de l'inspiration, sur les chemins de fange, pour arriver à toi, pose ses beaux pieds blancs, et l'auréole d'or qui couronne sa tête, dans ses cils diaprés des 7 couleurs projette des fantômes étincelants. Alors, devant les yeux de ton âme en extase, chatoyante d'or faux, toute folle de gaz, comme au page d'Hugo ton cœur la demanda, avec ses longs cheveux que le vent roule et crêpe, jambes fines, pieds lestes et corsage de guêpe, vrai rêve oriental, passe l'Esmeralda. Roland le paladin, qui, l'écume à la bouche, sous un sourcil froncé roule un œil fauve et louche, et sur les rocs aigus qu'il a déracinés, nu, enragé d'amour, du feu dans la narine, fait saillir les grands os de sa forte poitrine, et tord ses membres enchaînés. Puis la tête homérique et napoléonienne de notre roi Victor, que sais-je moi, la mienne, celle de mon Gérard et de Pétrus Barrel, et d'autres qu'en jouant tu fais, d'un doigt agile, palpiter dans la cire et vivre dans l'argile, assez pour, autrefois, rendre un nom immortel. Si 300 ans plus tôt Dieu nous avait fait naître, parmi tous ces hauts noms, l'on en eût mis peut-être d'autres qui maintenant meurent désavoués, car nous n'étions pas faits pour cette époque immonde, et nous avons manqué notre entrée en ce monde où nos rôles étaient joués.